Baibal bung cang hmun hnih ah tuizan ah run siar ding i, a hmaisa ah James bung 1, James bung 1 cang 22nak kha si ding. A thu kan theih tak ah a tawk ko ti men in nanmah le nanmah bum aw hlah uh. Nan theihmi kha a tuah suak tum uh. Nan theihmi kha a tuah suak tum uh. Caan rei deuh sawn tuizan i kan zohnak ding hmun, kan ṭhum awknak deuh ding taktak kha kan siar ding. Joshua bung 1, Joshua bung 1, cang 7 in kan siar ding. Moses i a lo pekmi thukham cu kim tein thlun dingah cak zet le ralṭha zet in um aw. Thukham fate bik tiang daithlang loin thlun awla na fehnak i kipah na lam a tluang ding. Thukham cabu cu hngilh hrimhrim hlah. A sung i nganmi bangtukin na nun theinak dingah a sun a zan in siar ringring aw. Cuti i na tuah le na ṭhangso ding i na tuahmi hmuahhmuah ah na hlawhtling ding a si. Khami kha version dang in ka run siar peh ding. King James Version in, hi dan bu hi na ka, hi dan bu hin na ka a suahsan lo ding. A sung i nganmi hmuahhmuah vek i tuah dingin na ralrin theinak dingah a sun a zan in na ruat sawn ding. Khami te ah ruat timi te kha a sun a zan in na ruat sawn ding. Cuticun na lam a tluang ding i hlawhtlinnak ṭha na co ding a si. Hlawhtlinnak ṭha na co ding a si. Cathianghlim kan siarmi Pathian in thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Tuizan kan thupi kan ruahkhawm dingah ṭhansonak le hlawhtlinnak hrampi. Ṭhansonak a si lo len hlawhtlinnak kan ti tikah kau zetin sim dan a um ko ding i, tuizan ah kan ruahkhawm deuh ding i kan focus deuh ding ka duhmi cu taksa lam i ṭhansonak khal cu ka run rel tel tla si ding nain kan focus deuh dingmi cu thlarau lam i ṭhansonak le pitlinnak lam kha tuizan ah kan zoh tam ding. Thukham hlun kan zoh a si len Elisa i san lai ah hin Jericho khua hi khua nuam zet le khua mawi zet a si. Asinain piahtana harsatnak pakhat an nei. Cu piahtana harsatnak an neihmi cu khuasung i a ummi pawl kha nu in nau an ken tikah nau an siat cingcing. Ziang ruangah ha ti si len an ti tlanmi an dawh hna, an tidai inmi kha ṭhat lo ruangah a si. Elisa in cite ti hna rori ah khan a hong phurhsak i ke in cui hnu khan cui tidai kha a thiang i, culen cui ti a intu pohpoh khal kha nausiat ti a um nawn lo. Kan nunzia lam tluan ah mi tampi cu Pathian thu zawng in siseh, taksa dan zawng in siseh, ṭhanso pitlin kan duh nain kum a liam kan ṭhangso cuang lo. Kan pitling ding zong kan pitling thei lo. Kan nunnak ah hin thleng awknak taktak timi a um thei lo. Ziang ruangah ti si len kan nunnak thawi pehpar aw in a hrampi kan focus mi a so le kan nun kan ṭhumnak kha a dik lo ṭheu ruangah a si. Tuizan ah cumi cu kan zohkhawm ding i pumpak in sut aw sehla tuizan caan ah hin thlarau lam dan ah siseh, taksa dan ah ṭhanso thluasuah malsawm dawn duh lo kan um ka zum lo. Cule Pathian hrimhrim hin farah tai ṭen in taksa dan ah siseh, thlarau lam dan khalah kanmah keel ringring kan si ding in duhsak lo lo. Thlacamnak nun khalah ṭhangso ding, Pathian thutheihnak khalah ṭhangso ding, mi hlo zawn ruahnak khalah ṭhangso ding, nun thianghlimnak le dingnak khalah ṭhangso ding i Pathian in duhmi a si. Amah lo te cu kan nunnak ah ṭhansonak ziang ruangah a um ṭheu lo ti si len kan zawhmi lamzin a fuh ṭheu lo ruangah a si. Hitiin von sim peh ka duh i, tuah cun Malaysia tla hin kan hmang lar zet i, Grab car hi 2012 ah Malaysia ah cun Anthony Tan timi hin tui Grab car kan to rero mi hi a rak hmusuak ka ti ke. A company hnaṭuannak kha a cawksan i, hi Grab car business a tuah i, a hlan ah cun My Taxi ti a si. My Taxi sin Grab Taxi a rung in, cui sin Grab car tiin tu 2015 cin ihsin a cem lam ihsi kan thungai thlak in kan Laimi tla hin kan hmang thlang. A hlan hmuahhmuah kha cu taxi lawng kha si, kan buai thei nasa. Cu Grab car in an sumdawnnak ah, an business ah an rinsan zetmi le sumpai thu ah siseh, ziangtinkim destination timi an tumtahnak hmun ah pial riai lo i an feh theinak dingah hmanmi an nei, cumi cu GPS a si. GPS timi cu Global Positioning System ti si. Tuah cun Waze ti tla in a phunphun a rung suak. Hi GPS timi hi a hlan ah cun America pawl in ralram ah an vat tikah mipi in hman sian a si lo i, ral pawl i umnak kha khuitawk hmun ha a si ti an theih thleng theinak dingah spy pawl i an hmanmi si. Tuisun ah cun ram a cangkang vivo i, Google Map ihsin siseh, cutiin tumtahnak hmun ah cu GPS kha a tawpnak kha dik takin set a si le, cutawk hmun ah khan kha kan theih lo kha le tluang ten kan va thleng. Mah lo te cu thuphak a ummi cu Grab car kan to thotho ko ding nain GPS kha kan feh tumnak address ah si lo, a dik lo pi address kan pek a si len kan to ve rero ko ding nain address a sualmi kha a dikmi kan thleng sal lai lo cu Grab car kan to hmanh ah kan thleng lo te. Curuangah tuizan caan ah thlarau lam dan ah, taksa lam dan ah kan nunnak ah ṭhanso le hlawhtlin kan duh si ahhin cun tuizan ah fiang takin a tak ram i rak paltu mi hlawhtling Bible sungah in sim i an nun sin kan zoh tlang ding a si. Cumi cu a neta sawn i kan ṭhumawknak Bible bung cang John, sorry, Joshua bung 1 cang 7 le cang 8. Joshua le Johan hi a dong tuk i, cun a si. Joshua i nun ihsi in kan hmu thei. A tawi zawng tein Joshua cu Mosi a thih tikah Pathian in Israel mi pawl Kanaan ram i luhpi ding hnaṭuan sunglawi tak a pekmi si. Ṭongkam dang in kan rel a si le Joshua i mission cu amai sunlawinak dingah, amai ropitnak dingah, amai laknak dingah si loin Pathian in a minung a duhdawtmi pawl kha Mosi a um nawn lo ruangah Kanaan ram i luhpi ding kha cumi cu Joshua i hnaṭuan si. Cutiin Pathian in mission hnaṭuan a pekmi tlamtling te i a ṭuan theinak dingah Pathian in tuah le thlun ding a fialmi cu mitui ka run siarmi thukham cabu cu hngilh hrimhrim hlah. Cuihsin a sung i nganmi bangtukin na nun theinak dingah a sun a zan in siar ringring aw. Cuti na tuah le na ṭhangso ding i na tuahmi hmuahhmuah na hlawhtling ding. Khami kha Joshua i thlun ding le tuah ding i Pathian in a simmi si. A tawi zawng tein cuvek ngaingai in kan zoh si le Joshua hi hruaitu hlawhtling tak a si, kum 110. Joshua bung 24 a netnak kan zoh si len a dam i, culen a thih hnu khalah cutiin mak em em cu amah a thei bantu hmuahhmuah upa pawl kha an nun sung hmuahhmuah cu Pathian ṭihzah zetin rem le dai tein Israel mipi pawl an rong um ti a kan hmu thei. Mipum Siarnak bung 32 cang 11, 12 kan zoh si len Mipum Siarnak bung 14 lamah thlingthlatu minung 12 sungah 10 pawl kha Pathian rinsannak an neih lo ruangah Pathian an parah a thinheng i Joshua le Kaleb lawng an thleng ding Pathian a rak ti bantuk khan Mipum Siarnak 32 kan rung thlen tikah kum 20 tlun lam hmuahhmuah mipa hmuahhmuah kha Pathian a that thluh i Joshua le Kaleb lawng kha Pathian thu vekin Pathian rinsannak thawn an nun ruangah ramtiam Kanaan ah an lut i an pahnih hin mi ropi ah an va cang. Joshua a si le Pathian in a net tiangin hruaitu ropi a caan neta bik tiang Israel mipi pawl in upatnak an pekmi le an ui duahdomi minung ah a cang i, culen Kaleb a si len ram tum tak Pathian a pe i, hleice takin thluasuahnak a coter. Ruangah tuizan caan ah hin kan nunzia lam tluan ah, kanmah le zawn ah, thlarau lam dan ah, taksa lam dan ah ṭhanso kan duh si len, thu pathum te Joshua ih nunnak ih a rak palmi le Pathian a fialmi hmang kan zoh ding. A pakhatnak ah, Joshua ih nunnak ah Pathian in tuah tengteng ih ding ih a fialmi cu hiti a pakhatnak ah, thukam cabu cu hngilh hrimhrim hlah a ti. Cule version tam sawn ahcun hi dan cabu lo le hi thukam cabu hin na ka a suahsan lo ding. A liamcia kum 3 kum 4 hrawng kha kan Laimi hrangah UN boruak a ṭhat vang lai tak si ding tin ka ruat. 2011, 12, 13, 13 cin kha cu kan buai zo. 11, 12 tiang kha cu kan khan derder. UN boruak tla kha Pathian in hleice tak ih sangka in onsak ruangah keimah tak cu in sut lo nain mi te in sin ka theih tam zetmi cu UN ih interview ding hong arrest ti vek ziang ziang tla kha voi hnih khat cu an case sut nawn lo in, Christian nan si maw si? Christian na si len Bible bung cang na theihmi pakhat in siar maw ti ve. Christian na si len Good Friday ziangtik ni ha tuikum, Christmas ziangtik ni ha an case tawi sai lo rori kha an rak sut hrim, an rak lehpi ṭheu an ti. Nan cumi lakah riahsiat za a simi cu mi tampi Christian a si ko nain san ngaihnak thei lo, Bible bung cang pakhat khal bahat lo, von san ngaihnak khal thei lo tamtak an um ih awlokso in mi tampi an um ti kha ka thei. A hmaisa bik ah Joshua kha a ṭhansan a hlawhtlin theinak dingah Pathian ih thukam a ti. Khalai ahcun Torah an ti, Mosi cabu panga lo an rak nei. Tu a kim hman an nei hrih lo. Khami pawl kha na ka lo suahsan hlah seh a timi cu a sun a zan in siar ringring aw tinak ai si. Cule ṭong hrekkhat ahcun na ka sungah ret aw ti ta an um. Pathian ih dan kha na ka sungah ret aw. Umzia sawn cu nolh leuhleuh in siar leuhleuh aw, bih leuhleuh aw a tinak si. Kan Bawipa Jesuh hi Pathian rori a si ko nain leilung tlun ih a run tikah hin amah ih cahnak huham thil ti theinak parah ṭhum aw loin ral a donak ah siseh, thu pakhat khat a tarlannak ah Bible hi a hmang ringring. Bible hi a bel zet. Curuangah a pakhatnak ah hiti in von sim ka duh ih Farasi pawl in, Danthiam pawl in Jesuh rawngbawlnak keh le vorh rori in khan an dohkalh ringring ih Jesuh in a simmi lakah a nolhsal leuhleuhmi pakhat cu pakhat ka von sim ding ih Mark bung 12 cang 10 in cang 11nak ah Cathianghlim sungah a ti. Cathianghlim sungah a ṭongkam ah khan Jesuh in Cathianghlim sungah cutin a ti. Bible in cutin a ti. Cathianghlim sungah cu vekin ngan khum in a um tikah Jesuh in a refer ringring, a tarlang ringring. Innsaktu pawl in santlai lo ih an ruahmi kha a thupi bikmi lungto ah a cang rianri ti ih nganmi kha nan thei lo maw si a ti. Matthai bung 4 cang 1 in cang 10 kan zoh si len Satan ih tukforhnak, thlemnak thu kan hmu. Satan khan khatawkah fim hrokhrawl zetin Bible hmangin a thlem ih Jesuh khal khan Bible hmang lala in kha Satan kha ṭong thei lo ko in a tuah, a let timi kan hmu. Ruah a pakhatnak ah ṭhansonak, Pathian lungawi zawngin hlawhtlinnak ngah kan duh si len lamzin dang a um lo. A pakhatnak le a thupi bik cu ziang ha ti le karbak hmaisa bik cu Pathian in in pekmi Bible hi a siar ih siar ringring kha si. Pathian mi hman ropi zet mi tampi an um ih cumi lakah George Muller in kum 69 a kim ah hiti in a ṭong suak ih, kum tinte Bible voi li ka siar suak ṭheu. Thinlung ih cinken tumnak le a tak ih tuah suak tumnak thawn ka siar ṭheu ih, kum 69 tiang leilung tlun ih mi lungawi bik le nun man nei bik lakah ka tel ve ti. Kum khat ah voi li siar tak si. Mino in tuikum kha, tuikum nikum kan ti kei cu, Bible siar suah. Mipi zate hrangah zoh cio khal tiin caan kha run lo i, hrelhmi thawn ka theih sual lo le minung panga, member 1000 kiangkap ah minung panga lawngin kan siar suak i, curuangah ṭhanso kan duh i, Pathian thu rori khal kanmah ah a cami a um ringringnak dingah hin tuikum ihsin kan tharthawh ding ka duh em em mi cu Bible ah kan kir sal pei uh, kanmah rori kan siar pei uh. Tuikum sungah hin LCF member lak ihsin minung 50 le 100 lak hin Bible hi voi khat cio ta hi siar suak sehla ziangtluk ṭhansonak si ding. Ruat cio nik uhsi, a tlangpitu cu Bible hi kan ti thei lo zet. Siar zet ta hi kan ruat nain kan thei ngaingai lo so kho. Nanmah lawng ka lo ti lo so kho. Keimah khal ka tel ho kho. Hi dan cabu hi na kaa lo suahsan hlah seh. A pakhatnak ahcun hi dan cabu hi siar ringring aw. Cumi ding cun caan tla hi kan pek ṭul. Ngaingai tin ti le cu, nikhat in nazi 24 Pathian in pekmi ah hin ziangtluk kan busy hmanah thupi kan ruahmi cu kan tuah kan hruh ho kho. A thupi bik hi thupi lakah kan rak ret lo le thupi ret hna kan thiam lo ruangah a thupi lem lo sawn ah kan caan hmuahhmuah cem thluh i nikhat ah voi khat tla Bible kan siar lo. A kau hrimhrim tla kan kau lo. Midang i sermon na ngai pawl, midang i thusim na ngai pawl kha cu a lungawi um thazaang khat, thazaang pakhat si ve ko. Nangmah rori in Bible kau awla, nangmah rori in Bible siar awla, nangmah rori in Bible bih aw. Cumi cu Joshua i nun zalam tluan ah a net tiang hlawhtling tak i na feh theinak dingah ti Pathian in a rak pekmi si. Kan hrang khalah danglam lo. Tuah tla cun Pathian i phuansuahnak famkim kan nei zo i Bible a bu pum in kan nei zo. Curuangah pakhat khat sung phiat chiat tuikum ah voi hnih ka siar suak ding, voi khat ka siar suak ding ti vekin thungai thlak in a zah man i zah thlak lo si lo ngaingai tein ti le mi in Bible voi 200, voi 300 ti vek an siar suah lai ah voi khat man siar suak lo. Cule voi khat man siar suak lo na expert tuk, thiam tuk timi kha um thei lo reng. Cu kan zaten keimah telin kan atcilh hmaisa bikmi hi kan nunnak hrangah a thupi bikmi Pathian ṭongkam siseh. Tuizan ihsin ziangtluk kan busy, kan caan bicil si khal len kan siar kan kau kei. Evan Biak Lian Sum, Sa Sum te neta bik i kan hnen i crusade in tuahsaktu khan ka rak theih dah lomi pakhat Bible siar zet le thei zet kan Falam mi ah a run rel i ka theihmi cu Sa Nung Kam hi si. Manglai ringring voikhat cu BST ah a rung i a caan neta lam deuh si. Dr. Sui Lian Mang in caan a rak pe i mi nan rak nautat deuh si ding ka zum dan in ziang ti tin maw si nang tlawng le kai lo ti vekin maw pakhat khat in an rak nautat si ding. Thu a run sim, a run sim i Bible le kum pawl a tui tuk. A mit khan a meng nawn lo, mit sing a sim, a sim, a sim, a sim, a sim. Amai lung suak in sim ṭha hi a tlawk tuk si ding. Nung kam lo lai mi a kha vek zo so um a hung ti. Kan lam a netnak te cu ti te te dar por. Sa Nung Kam kha Bible thei zet le Bible by heart sau zet a si. Kan Laimi ah amah ve khan suak nawn lo ding. Ka ui zetmi le ka upat zetmi a si. Culen tuah a nungdam lai rori pakhat a ummi cu Sa Biak Lian Sum in a simmi cu a ngaingai maw ngaingai lo tiah a phunphun in thusimnak ka tarlan duh ruang ka rak zing zoi i Evan Van Thawng Dam, Evan a sin ka thei, amah hi personal cun kan hmuh lo nain amah rori in a Facebook ah an pahnih zu kha rung tarlang i, hitin a tarlang i, Bible hi a thawk in a cem tiang a pumhlum by heart thluhtu a si, a ti. Kan Falam mi ah hi vek kan um hi cu Pathian ka thangṭhat a si, a ti. A hmin ngaingai kha Evan Biakkam a si nain an duh khawhnak ah Bible Biak, Bible Biak a ti rori. Cumi cu hitawk ah hin a sungkua tampi an um. Mi pakhat kan lak i telmi in in simmi ka von rel peh dingin a at cing rori Bible siar hi ti. Thingzainak ah kan khua pawl thawn an feh ṭheu i thing an zai, an zai, an zai. An zai ṭheh le vete cun anih cu Bible siar, a siar lo le a siarmi kha a rualpi pawl sim kha si men. Cu ti rori khan a at cing a simmi a si. Cun a na cu ziang ha ti le a by heart thluh ngaingai ke maw ka thei lo. Maw? A ol lo nasa ding. Ka rel duhmi cu a by heart ngaingai lo khal a si men thei nain a thei zet tinak a si. Ka rel duhmi cu duhdawtmi unau, Pathian in thluak in pekmi hi a sual lam hmuhnak, focusnak, zirnak in a hman a si le thil ṭha lo tampi na thiam thei. Pathian thu le a ṭha lam zirnak in a hmang khal le mi khal in Bible tiang an by heart thei si. Pathian thu i kan cing keng thei, Pathian thu i kan nunnak ah molce hmang khal ah a ngaingai tin ti le hngilh lo ding khop in kan at cil, kan siar taktak a si ahcun a tang so kho. Ruah kan nun zalam tluan ah Joshua in karlak hmaisa bik a thlunmi le a tuahmi cu Pathian thu vekin na hmurka lo suahsan hlah seh, na hmurka um ringring seh, siar ringring aw ti kha a pakhatnak ah sim duhmi si. Tuizan sin siar uh si. Thungai thlak in nikhat ah nazi khuai ti vekin maw lo le minit 10 kanmah le kan tlin dan dan in thil tampi a thupi lakah a thupi hmaisa bik dinhmun ah kan ret a si ahcun kan tuah thei si. Cu lawnglawng ah min Bible an thiam zet, min Bible an thei zet, khimi khi maw van i si rung tak tuk ti si hlah khaw. An siar ruangah a si, an kau rero ruangah a si. Cumi cu nangmah le keimah khal in kan kau, kan siar si ahhin cun a tak in kan thei thei. Cui kan theihmi lala khan cule kan nun in hruai ding. A pahnihnak ah kan siar lawng a tawk lo. Laimi hi a siar tiang ahcun khatlam ah a siar zetzet tla an um ko nain kan ruat lo. A pahnihnak ahcun a ruah i ruah lo riat ṭul. Ti zurzar in na von siar ṭheu i tuiṭum a neta bik kan kawhhran pumhuap kan ti ding maw, mino law kan ti ding ha, 69 Lawsual ah retreat December ni 16 ah kan fai. Hai Lawsual kha Malaysia i khualeng cawnnak daipualnak lo le park lakah rel a hlawh zetmi pakhat si. Online i bihkual men le a hmun i va thlen khi a dan dang ngaingai. Man tam tak pe in feh a ṭul i kan va i kei ka hoi hnihnak a si Pathian zarah. A hmun kan va thlen tikah zuk i ral i kan rak hmuhmi kha a tak rori in kan va cik i hot spring ta kha a nuam khop mai. Khami ni kha nikhua le a ṭha tuk lo i ruah kha tla pherh pha i kor pa deuh nawn hi ti von hruh tla hi cun hi lamah hin khuasik hmun kha puak cik hna. Nan ṭha em em mai cu a hong daih cia khan kha hot spring ṭangkai zia kha lo. Hot spring a um ha, cuti vekin lehnak a um, tidai leuhnak a um ti i siar men i a thu hna theih lawng si lo. A hmun rori i va ti, va zoh i, va bih i, mah rori dai tla va bual i, tisa i va ciah awk. Cumi kha a dan a dang a si. Cumi kha kan thinlung khal ah khan a cam rei cuang a si. Bible hi a sung i thu nganmi vekin na nunpi theinak dingah a ti. A sun a zan, Sanhedrin biau ta kha siar aw ti nain version tam sawn cun 195 tuk cun ruat aw ti kha tawk ahcun a pakhatnak kha siar aw ti kan la ding, a pahnihnak cun a ruat lo in ruat aw. Sam khalah kan hmu i, siarnak, Sam number 1 siarnak 2nak ah, cui dan cu a sun a zan in a ruat. Cui dan cu a ruah ruangah a dan thlun cu a lungawinak a si, tiah mi thluasuak, mi lungawi thu kha kan hmu. Ruat timi cu khat lamah study ti tla in a kau deuh zawng in kan von ti a si len kan la thei ding. Sungkua ti vek, a burbur te Bible study ti vek ta hi kan nei kha cet. Pastor lam in hiti i kan sim deuh lawng hi si. Cang thei siseh la cun kanmah rori hin to in caan pe in Pathian thu kan siarmi ruat nguai ngo sehla Thlarau Thianghlim fimnak tla dil in cu lawnglawng ah hin a ngaingai tein ti le a sung i a thuknak kha a manhlaknak le a maksak zia kha kan tek ngah ding. Voi hnih khat cu motor to phai thil felfai zet in hmuh tum vek hi kan si. Motor kan to. Voi hnih khat cu Bible kan siar kan kau ko nain a ṭheh ding ta lo hi kan focus ciamco, kan siar ciamco, kan siar bia kan ruat nawn lo. Kanmah a tang a um nawn lo. Kan siar tam ruah in kan siarmi kha kan ruah rori a ṭul. Cu na nunnak ah na von ruah, na von ruah, hi cu ṭha ngah e, ka hrangah a si ti na von hmuh fengmi kha, cumi cu na nunnak ah na hmang suak a si len a takin hlawhtlinnak a si. Sam 63 cang 6nak ah ta cun, amah Pathian le a thu hi Sam cangantu in ka ihnak hmun ihsin ka lo ruat i ka thinlung in ka lo mang. Kan cawlh caan, khualak kan feh caan ah Bible kan siarmi khan ziangha a sim duhnak san. Himi hin Pathian lam hoi zawng a rel maw? Himi hin sual tlansan dingmi a rel maw? Himi hin tuah ding in khih hmuh maw? Himi hin keimah pumpak nun thu a rel maw? Himi hin ziang thu hla a rel? Ziangha Pathian thu hin bansan dingin in zirhmi? Ziangha thlun le tuah dingin in zirhmi ti hi kan ruat pek ding. Cui Pathian thu cu kan ruah i kan von ruah lawnglawng ah kan nunnak a ṭhahnem. Ngaiten ti le kan zaten kan duh cio, harhdamnak hrangah hla ṭha i a duh lem lo khal in duh au. A ṭha zet, nikhat ah tanphei ah voikhat tal cu khimi serthur te khi cianmai hrangah ei ring a ṭha. Khimi tla khi a pum hi ti ret men cun maw kan hmu ko nain a sung i a thurnak le thawtnak kan thei lo. Cumi ah kha kan von phel i kan von sawr lawnglawng ah khan ziang si, a sung i a thawtnak, a thurnak le kha pawl kha kan in hngah thei si. Pathian thu khal hi siar liam zut vo mei loin kan nunnak hrangah ziangha aw si ding ti rori in kan ruat a si len, cumi ah kan nunnak hrangah ṭhahnem ding. Sam 19 siarnak 7, 8nak ah Bawipa i dan cu a famkim, nunnak thartertu a si. Bawipa i thupekmi pawl cu rintlak an si. Minung thupek men si lo. A fim lomi fimnak petu si. Bawipa i dan pawl cu a dik zet, a thluntu hrangah lungawinak si. A thukam pawl cu a dik zet, thinlung mitvangtertu a si. A si len, ziangtin so Pathian thu cu kan ruah ringring thei ding? Pakhat tein ruahnak lo hlawm sehla, nikum lam ihsin ka rak thlun rero mi si. Bible bung cang baihat ah kan kir sal ding. Nikhat ah pakhat. Nikhat ah pakhat baihat aw la, kum khat ah ni 365 um i, a hrek na hngilh kan ti men ding. Na baihat ciami a hrek na hngilh hmanah a tang a tam lai si. Kannih cu cuvek tumtahnak kan neih lo tikah a tang pakhat hmanh a um lo. Ka pumpak nunnak ah Monday ihsin Friday tiang hi nitin Bible bung cang pakhat kei ka pumpak nunnak ah thil dang si lo ka nunnak hrangah si. Ka baihat i, cule zarhte le zarhpi ka baihat nawn lo, ka pian hlan khami kha. Voi hnih khat cu Bible bung cang baihat hi na hak ta ding deuh tla a kan ti ṭheu. A ṭhat em em nak cu harsatnak caan ah, kan ṭul caan ah kan baihat mi kha Pathian in kan nunnak ah in mangter sal ṭheu. A Bible bung cang cekci kha na von mang lo men thei, a thu na baihat mi hmang khan Pathian in na ninghan caan ah a lo hnem ding. Na thanau caan ah a lo cakter ding. Cumi kha na nunnak ah a cam ringring i a um ringring a si len, nitin na nunnak kha nehnak thawn Pathian a lo hruai ding. Ruangah Bible kan ruah nguar ngau theinak san cu nitin bungcang pakhat te kan dah hlah ding i, cumi kha sun ni hlawk kan siar ding. Kan mang lai ko ding, Sia Lal te tla cun hi tawk rak lai khan Bible hmang i thlacam ti kan rak si ding. Kan biakinn ah hin cun a hmaisa bik simtu a si ka thei. Mirang lam ah khin cun rak hmang zet. Cumi cu Bible bungcang pakhat te khan lai, cumi hmang khan thlacam si. Cumi hmang i thlacam a si tikah khan kha a kel le bawl sal nolh ciamco kha um lem lo. Bible bungcang hmang khan Pathian hnen i lungawi thu sim. Mai nunnak hrang i Pathian hnen i hlan awk, hmailam hrang i hlan awk si. Kannih cu voi hnih khat kan thlacam tla khi a tawi tuk le a rau hulhul khi ziangah ti si le Bible hmang i thla kan cam lem lo. Kan thlacam dan a si khal le Bawipa i duhnak hawl ngul ngau in kan nunnak ah thleng na duhmi in thleng aw ti lam hnakin kha lei thluasuah gawngmal a lenglam lawng he kan dil ciamco ṭheu in kan thlacam hi puan zet ṭheu. Bawipa in khek khuai aw ti tla hi kan dil mal zet si. A ṭul na ti si le hinakin na deuh tla in thawi aw ti ve. Kan hmuh thiam lo si le kan hmuh thiam theinak deuh in zir aw ti ve, kan dil dah lo, kan dil mal zet. Cu vekin kan dil a si le Bawipa Pathian kan mit kha a vang tan tan tan. Curuangah Bible kan ruah ringring kan nunnak ah a tan theinak dingah cun, kan theih sinsin theinak dingah cun Bible by heart in maw, Bible kan siarmi hmang i thlacam ti pawl tla kha kan nunnak ah kan hman thawk a ṭul. A netabiknak ah, a pakhatnak ah na siar, a pahnihnak ah na ruah ka ti, a pathumnak ah cu vekin na tuah suak a si len na tuahmi hmuahhmuah na ṭhangso ding i na hlawhtling ding. A pathumnak ah cun tuahsuaknak, hmansuahnak si. James kan siarmi kha sau deuh in ka run siar ding, ziangah ti len a simfiang tuk lawmam amah Bible lala khan. James bung 1 cang 22 ihsin ka run siar ding i cang 25 tiang a fiang zet ṭha tein kan ngai a si len Pathian thu theih men lawng si loin hmansuah taktak khan ziangtin mi a hruai ti kha a run simfiang. A thu kan theih tak ah a tawk ko ti men in nanmah le nanmah bum aw hlah uh. Khatlamah Bible ka thei zet, ka thiam zet ti tiang lawng a si le cu mah le mah bum aw fang kan si lai ti. Nan theihmi kha a tuah suak tum uh. A theih lawng a thei i a tuah suak lotu cu thlalang ah a hmel a zohtu bangtuk a si. Amah cu thlalang ah a hmel a zoh aw i a si vek cekcin a hmu aw. A si ngai ho ka tuizan khalah thlalang ah kan von zoh awk tikah kan sinak vek cekcin a lang. Asinain thlalang kan suahsan tikah ziang a cang? Fel zetin a zoh awk hnuah a feh i hmakhatte ah a hmel ziang vek a si ti a thei nawn lo. Sikhalsehla mi a luattertu, a famkimmi dan fel zet i a zoh ringringtu cu a thei mentu le a hngilhtu si loin a tuahsuaktu a si. Cutiin a tuahsuak ruangah Pathian i thluasuahmi a si ding. Cutiin a tuahsuak ruangah Pathian i thluasuahmi a si ding. Thluasuahnak dik, Pathian hnen ihsi kan comi thluasuahnak cun kan nunnak ah phurrit in thlen lo. Pathian i cohlan tlak thluasuahnak rengreng cu a ngaingai te ti le amah Pathian thawn a pehpar aw. Bible sungah Semtirnak bung 22 kan zoh si len Abraham in a salpa kha a fapa Isak hrangah khan nupi va hawl dingah a thlah i, culen khatawk ah a hnen umpa in thla a cam i, cu a thlacamnak ah, "Maw Bawipa, ka Bawipa Abraham i Pathian, ka Bawipa hnen i na thukammi," a rel duhmi cu Abraham si, "kimter in tuisun tikcu caan ah i hlawhtlingter hram aw. Kimter in tui tikcu caan ah i hlawhtlingter hram aw." Himi hi kan Bible sungah hlawhtlinnak timi success a lamnak hmaisa bik a si. Cuvek ngaingai in Rebekah kha a ra i a takin a thlacammi kha hitawk ah a kimcih hnga. Pathian i cohlan tlak hlawhtlinnak taktak timi cu Bawipa thawn a pehpar aw ringring. Hlawhtlinnak ziangvek kan co kan nei si khal len Pathian thawi pehpar lo, Pathian i theihpi ngam lomi, Pathian in theihpi ding i kan ngam lomi, a thiang lomi a si si len a ngaingai ten ti le Pathian hnen ihsi a rami hlawhtlinnak zikluak a si lo tinak a si. A dik lomi hlawhtlinnak pakhatkhat kan co a si le phurritnak ah a si le cu hlawhtlinnak lala kha kanmah lala a si len kan fale maw midang siatsuahnak ah thlentu a si. Kannih Laimi lakah cun kan um lem lo ve. Asinain hnamdang lakah hin cun tlangpar kai hi an rak uar zet i kan theih dahmi a si lo men thei. Yasuko Namba timi amah hi tlangpar kai in cuti vekin tikcu caan hmang rero si. A nun sung i a tumtahmi cu ziang ha ti si len, leilung tlun i tlang sang bik Mount Everest cumi kai suah ding kha a tumtahmi si. Mount Everest a kai hlanah tlang dangdang minthang zetzet hmun sarih lai ah a rak kai zo, a duh tawk hrih lo. A nun i a tumtahmi cu nunau kum upa bik, leilung tlun tlang sang bik i a kai hmaisa biktu si kha a tumtah. Cumi cu a nun i a tumtahmi si. A tumtah vekin a kai. Tlangzim a hong thleng, asinain riahsiatza pakhat simi cu rong kir ding a um nawn lo. Ziang ruangah ti si len a tumtahmi kha tlangpar kai ta rori lawng kha a tumtah i rong kir salnak dingah ka harhdamnak a ṭha maw, ka thazaang ziang tluk a um, ziang vek ka ṭul ding timi a taksa rak ngaihsak awk ding kha a daithlan. Tlangpar cu a hong kai ko nain a nunnak a sun ruangah kan Bawipa i ṭongkam vekin mi pakhat in khawvel pumpi nei kha sila a nunnak a caan a si ahcun a hrangah a ṭhahnem lo. A hmin a thang zet ko nain tlangpar ah a hong kai, a hlawhtling kan ti ke a tumtahmi ah, a tumtahmi a hmuitinmi a dik lo ruangah ziang si, amai nunnak tiang a sung i a hrangah ṭhahnemnak a um lo. Curuangah kan nunnak ah ke kan kalnak khalah Pathian fale kan si vekin kan hmuitinmi kha Pathian i cohlan tlak, Pathian i pompi tlak hmuitin dik a si a ṭul si. Cui kan hmuitin kha a dik i Pathian thu sungah kan um i Pathian thu kan ruat peh i Pathian thu kan hmang peh a si le cu lawnglawng ah Pathian cahnak zarah cutawk kan thleng thei ding si. Ruangah ka ṭongkam kharnak lamah run sim ka duhmi cu leilung tlun thil le ri pawl hi kan duh khop ziangtik hmanah kan ngah dah lo ding. Tam deuh kan neih khal le tam sin deuh kan duh ding. Kan neihmi khal in lungawi tirem hnangamnak taktak hi in pe lo. Curuangah Pathian in kanmah le in retnak le kan hnaṭuan zawn ciangah Pathian i lungtong in ṭhansohnak, a liamcia kum hnakin hmailam i ṭhansohnak, taksa dan thlarau lam dan siseh kan neih theinak dingah lamzin dang a um lo. Karbak hmaisa bik Pathian in pekmi kan neih lomi si lo, a ṭongkam parah kan kir sal ke. Thungai thlak in mi hrekkhat tla cun zanvar so ka Bible tla an siar. Zing nazi 2, 3 ti vek ah tla so kan siar. A tampi an um ho kho. Kan duhmi caan hrangah cun caan kan pe thei zet, sim zet, zing zet khalah kan tho thei nain Bible siar hi kan ret thupi lo ruangah, kan daithlan ruangah caan kan pe thei lo. Bible ah kan kir kei uh, Bible kan siar kei uh, kan ruat taktak kei uh, kan tikcu caan kha Pathian thu ruahnak ah caan kan pe kei uh. Cule Pathian thu in kan nunnak in suang hming ding cutawk ah khan ka Pathian thu a ruat rero tu le Pathian thu sungin a cia aw cingcing cu maw, an danglam cingcing so kho. A netnak ah hihi cu ti Pathian in simmi in zirhmi paohpaoh kha kan nunpi, kan hmang suak a si ahcun Pathian i thutiam vekin kan thlennak nak ah, kan fehnak nak ah kan ṭhangso ding, Pathian lungawi zawngin hlawhtlinnak kan co ding lo ding si. Ruangah kan zate in Pathian thu sungah kan kir sal kei uh ti hi ka lo sawm duh si. Pathian kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.